Selles videos selgitan, kuidas orgaaniliste ainete struktuuri järgi määrata nende aineklassi ja anda nimetust. Töö ajal saad sa kasutada seda abivahendit. Siin selles tabelis on tulpadena ära toodud, et mis on tunnus struktuuris ja kuidas see struktuuri erilisus kajastub nimes ja kuidas selle järgi aineklassi määrata. Näiteks kui meil on aine sees OH-rühm, siis see tähendab, et see aine kuulub alkoholide aineklassi ja see tähendab, et nimes me saame seda OH-rühma kajastada tavaliselt lõppliitena ol või ka eesliitena hüdroksüüm. Keerulisemate ühendite nimetamise loogika on ära toodud siin. Kuidas seda kasutada, vaatame me konkreetsete näidete juures. Ja kindlasti on sul vaja teada ka vastavusi, et näiteks ühele süsinikule vastab eesliide mett. Esimene näide on hästi lihtne. See on aine, kus on 4 süsinikku, lihtsustatud struktuurvalem ja graafiline kujutis. Kõik need on ühe ja sama aine kohta. Me näeme, et struktuuris on ainult üksiksidemed ja selle põhjal me tabelist saame vaadata, et see aine kuulub alkaanide aineklassi. Kuna selles aines on 4 süsinikku, siis me ütleme, et see on butaan ja aan lõpp seob ära aineklassi ja nimetuse, et alkaanid lõpevad alati lõpuga aan. Lähme keerulisemate näidete juurde ja seal on nime loogika niimoodi, et me kõigepealt peame kindlaks määrama tüviühendi, siis vaatama, kas on struktuuris erilisi kohti, ehk asendusrühmad ja asendusrühmasi me kajastame kas eesliitena või mõnikord ka lõppliitena. Nüüd konkreetne näide. Siin me näeme, et aines on ainult süsinik ja vesinik ja ainult üksiksidemed. Selle põhjal me saame öelda, et selle aine aineklass on alkaan. Nüüd tuleb kindlaks teha tüviühend ja me peame valima ka õige otsa. Õige ots on see, kus on kõige lähem hargnemine, ehk praegusel hetkel loogiline suund. Ja nummerdame tüviühendi süsinikud. 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9. Kuna on 9 süsinikku, järelikult tüviühendiks on meil nonaan. See on kõige pikem hargnemata süsinikahel. Nüüd me näeme, et lisaks tüviühendile on veel vesinikud asendatud ühe süsinikuga asendusrühmadega, neid on 3 tükki. Ühe vesiniku asemel on 2 süsinikku ja ühe vesiniku asemel on 3 süsinikku. Kui meil on ühe süsinikuga asendusrühm, siis me ütleme, et see on metüülasendusrühm. Ja need on praegu 3. kohas. Kui meil on 2 süsinikuga asendusrühm, siis on etüül ja 3 süsinikuga asendusrühm on propüül. Reegel ütleb, et me peame asendusrühmad andma tähestiku järjekorras ja kõik nad peavad vastama küsimusele, kus nad asuvad, mitu neid on, kui neid on rohkem kui 1 ja mis liiki need on. Ehk tähestiku järjekorras esimesena me peame alustama etüülist. Etüül asub 4. juures, järelikult paneme paika, et see on 4 etüül. Edasi ütleme metüül. Kuna metüül asub 2. ja 6. süsiniku juures ja 2. juures on neid veel 2 tükki, siis me nimes ütleme 2, 2, 6, 3 metüül. Ehk kus 2. ja 2. ja 6. juures, mitu 3 ehk 3 ja mis liiki metüül. Viimane on propüül ja see asub 6. süsiniku juures. Kokku tuleb nimetus
4 etüül, 2,2,6 trimetüül, 6 propüülnonaan. Järgmises aines me näeme, et struktuuris on nüüd lisaks vesiniku ja süsiniku aatomile ka klooriaatom. See määrab ära selle aineklassi, et tegemist on halogeenalkaaniga ja nimes tuleb kloori kajastada eesliitega kloro. Kui meil on aines tsükkel, siis see on alati tüviühendiks. Ja numerdamist alustame seal, kus on hargnemine, antud juhul siis kloori juurest esimene, ja me liigume sinna suunda, et asendusrühmade järjekorranumbrite summa oleks väiksem, ehk siis teine tuleb siia, 3., 4. ja 5. Tüviühend, et tuua esile, et on tsükkel, paneme eesliide tsüklo ja 5 süsinikuga pentaan. Tüviühendiks on tsüklopentaan. Nüüd lisaks kloorile on siis meil asendusrühm siin ka 1 süsinikuga ja seda nimes kajastame siis metüül ja jällegi tähestiku järjekorras tuleb esimesena alustada kloorist ja see oli asukohaga 1 ja siis edasi 3. juures 1 süsinikuga asendusrühm ehk metüül. Nimetus on 1-kloro 3-metüültsüklopentaan. Järgmises aines näeme me erilist struktuuriüksust ja see kajastab alati seda, et meil on tegemist areenide aineklassiga ja seesama tsükkel on ka ühtlasi tüviühendiks ja nimes me ütleme sellise asja kohta alati benseen. See struktuuriüksus juba ütlebki, et seal on 6 süsinikku ja see ring seal keskel kajastab seda, et tsükli üleval ja allpool on justkui elektronpilv, ehk siis süsinikud jagavad oma elektrone. Aga lisaks siis tüviühendile me näeme, et on ka siis üks asendusrühm, millel on 2 süsinikku ja 2 süsinikuga asendusrühm on etüül. Kuna asendusrühmi on ainult 1, siis antud juhul me ei pea ütlema, et see on 1 etüülbenseen. Võime lihtsalt öelda, et see on etüülbenseen. Et pole vahet, kuhu me selle asendusrühme kirjutame. Järgmises aines me näeme funktsionaalset rühma OH ja see ütleb, et meie aineklass on alkohol ja alkohoolidel tavaliselt kasutatakse lõppliidet ool. Alkoholrühma järgi alustame me tüviühendi nummerdamist siis sellest otsast, kus see OH-rühm on. Ehk siis suund seekord on niipidi ja teeme kindlaks tüviühendi ja nummerdame. 1., 2., 3., 4. Ehk siis tüviühend on 4 süsinikuga ja ütleme, et see on butaan. Nüüd lisaks alkoholrühmale on meil ühe süsinikuga asendusrühm ehk metüülasendusrühm ja paneme komponendid paika. Alkoholil on lõppliide ool ja see on esimese süsiniku juures järelikult 1 ool. 1 süsinikuga asendusrühm asub teise süsiniku juures, ütleme 2 metüül. Nimi kokku tuleb 2 metüül, butaan 1 ool. Järgmises aines me näeme, et on funktsionaalne rühm NH2 ja see ütleb, et see kuulub amiinide aineklassi. Kasutame eesliidet amino. Tüviühendi nummerdamist alustame sealt otsast, kus on see aminorühm, ehk siis 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tüviühendi nimetus on heksaan. Lisaks aminorühmale näeme me teisi asendusrühmi ja see on siis metüül ja neid on 2 tükki ja 2 süsinikuga asendusrühm etüül. Asendusrühmad tuleb nimetada tähestiku järjekorras, järelikult alustame aminorühmast.
Esimese süsiniku juures on aminorühm. Kolmanda süsiniku juures on etüülrühm. Neljanda süsiniku juures on 2 metüülrühma. Nimetus kokku tuleb 1 amino, 3 etüül, 4 dimetüülheksaan. Viimasena siis üks graafiline kujutis ja me näeme siin tunnusrühma COOH, mis on karboksüülhappe tunnus ja karboksüülhappel nimes kajastame lõppliidena happe. Nüüd tüviühendi nummerdamist alustame alati seal, kus on karboksüülrühm, järelikult 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tüviühend on heksaan. Karboksüülrühm ütleb, et me paneme lõppliite happe ja kuna happerühm saab olla ainult otsas, siis numbrit ei ole vaja. Struktuuris on siis teised asendusrühmad ka ja nendeks on siis metüülasendusrühmad ja etüülasendusrühm. Etüül on siis nimes kajastatud esimesena, sest E on tähestikus eespool ja see asub kolmanda juures. Järelikult ütleme 3 etüül. Metüülasendusrühmad asuvad siis teise juures, järelikult ütleme 2,2 dimetüül. Heksaanhappe on siis see, et 6 süsiniku ja karboksüülhapete aineklassi kuuluv. Loodan, et need näited aitavad sul paremini aru saada, kuidas orgaaniliste ainete nimetusi kirjutada.